Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, ketemu lagi sama saya Yodi Herdiana. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba membahas cara-cara atau tutorial cara upgrade RAM SODIMM di laptop, yaitu random access memory dan hard disk migrasi ke SSD ya. Nah, bahannya harus dipersiapkan, yaitu SODIMM 4 GB ya, PC 12800S yang tipe biasa, dan SSD 128 GB ya. Oke, kita lihat spesifikasi bawaannya dulu. Nah, bisa sobat lihat. Nah, CPU-nya menggunakan Core i3 2350. Toshiba L745 ini menggunakan Core i3 2350 prosesornya. Dan untuk hard disk, ini HDD atau SSD menggunakan 500 GB, WDC 500 GB ya. Nah, memori yang dipakai itu di sini ada total memory size-nya itu 2048 MB, jadi 2 GB ya. Nah, oke. Sekarang saya akan mencoba menambahkan 2 GB ditambah 4 GB, jadi totalnya 6 GB ya. Nah, di sini kita coba ya, asalnya 2048, ingat sobat ya. Dan ini WDC 500 GB diganti sama SSD SATA ya. Fisiknya sama banget nih, kayak hard disk. Nah, kita nih persis banget ya, sebuah hard disk. Nah, ini SSD ya, fisiknya sama banget. Oke. Nah, kita coba dimatikan dulu. Yang harus diperhatikan adalah baterai, copot dulu. Buka penutup memori. Dan buka penutup hard disk. Kita pasang yang 4 GB nya. Kebetulan ada slot tambahan lagi, satu lagi kalau di Toshiba L745. Dan hard disk diganti sama SSD. Kita copot. Ini bekasnya. Setelah itu kita pasang.
SSD sudah dipasang, RAM sudah dipasang, kita tes dulu. Jangan ditakutkan nggak tampil, sobat. Oh, alhamdulillah tampil. Nah, kita coba lihat dulu ya sebelum dirapikan. Jadi, nah, untuk harddisk atau SSD sekarang berubah jadi DST 6128, SSD 18 GB ya. Asalnya WDC 500 GB. Dan total memory size-nya asalnya 2048, jadi 6144 MB. Jadi ditambah 4 GB lagi, totalnya 6 GB ya. Oke. Nah, itu sobat mungkin yang bisa saya ketahui, dan mudah-mudahan ini bermanfaat. Tapi sobat ingat ya, tipe 1L745 dengan Gen 2350 itu prosesornya pun bisa diupgrade ya. Oke. Sementara sekian, salam sukses, salam sehat, salam Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.